Bok bing se pang pi ok không lai tang. Se cu khửn lô quảng đon quan. Se pang khửn lô lung đon chu. Cha ơi lăng bố ngoạc tha. Têm bing ma. Cốc cường anh quan. Ngoạc na têm bing quần. Ngoạc na se cu pay con ông. Lông tâng se pang pay con thâu. Se cu khửn hương men hương may. Se pang khửn nhà thay mư khe. Hảo cha bác cả lông mán khe khửn không. Anh quan lông mán hương khai. Khai tám khai đi mư. Bốc còn tang đi đi. Khai này chú đi đi. Không này quan đi ma. Đi ma se cu khửn thay khe. Thay khe họ, thay khe họ mông cha lộc cha. Lộc cha pha ba kinh thăng cha. Thân tai quan lầu nặng. Ma tả thô lô thi chương. Se cu khửn nhà quang bác cả. Lông tâng se pang. Khửn nhà theng nhà quang ti ma. Ta ca du nhà quang ti pang. Ba quan a du nhà tặng nhà theng ti pu. Íp au cu lội chông. Íp au pang lội chông. Cu kẻ mang pang kẻ con. Cu thay a bong cổ pang lội cổ. Cu bong hồn. Bong cổ a họ lược cha nhị đang. Đảy a nhị a đảy a. Pet a tê ba nhị cô ba đê na pi. Chết ngột văn a so chất thôn nên. Thôn nên. Tổ tạng đông a mừng thôn tô mơ văn mộ tẩy không mở tù lào tây khô. Lua lươn a nhăng bén khẩu bay xa lăn lươn nhăng bén pha bay tầm. Khẩu tu bén leng tu háp pa nặc tu chai. Tam háp nhạ bay chai. Háp bay thay. Tẻm tâng mảy o lông tu thay thay vòng. Tẻm tâng lông tu lào thay đăm. Lưng ơi a song cu chọn hiệt a cu đa pang. Song pang tam pang chọn hiệt pang đa cu. Bơng nưng mưa cầu an. Pang nảy mưa châu phúc. Lai lục cầu lộc hiệt cầu tài. Cầu ngân a thêm cầu tài. Cu nảy chai bé khô lai lai. Chai quan sương kinh sương ngũ quỷ. Chai tan than nả đăm. Chai tâm siu na mây. Lưng ơi chip a đảy a cu lê về. Bác quan chip đảy bác lê ta. Chip bao chén chip ngân chén bao khân không. Chip bao chén chip ngân a bác đang khai. Ngân thay mơ bác cả giải sao. Ngân chang mơ bác quan chai han. Chai lông lươn cha tang. Chai lông a lang khong. Chai lông a lươn a cha tang a mê óc khong hàng cha. Ti đang đang ti. Pet ti ba ê đa khu ba lê na pi. Chai a pay a thâu óc khọ lươn cha. Chặt đang đang chặt a mê. Ti ti khúc đến pi. Mê óc khọ lươn cha. Ti đang ti chặt a khu ba lê na pi. Chai pay lục bóc khọ lươn cha ết đang 15 pi đến khúc. Ti đang đang ti. Đảy 12 khu ba lê na pi. Chai pay a khu ba khẩu. Chai pay pi mươn khâu han. Mi han chai lông hai đi lây. Mi sao chai lông văng ti than. Chai pay tu lươn đảy phiêng vang. Chai pay cha tang đảy binh an. Lưng ơi ba ca chai đảy han lê về. Ba quan a chai đảy sao lê na. Lưng ơi a pok ma te cu ti óc khai lai tu. Pok ƀing se pang pi ok không lai tang. Se cu khửn lỗ quảng đon quan. Se pang khửn lỗ lung đon chu. Cha ơi lăng bố ngoạc tha. Têm ƀing ma. Tộc trưởng anh quan. Ngoang na têm ƀing quần. Ngoang na se cu pay con cu. Lông tâng se pang pay con thâu. Se cu khửn hương men hương may. Se pang khửn nhà thay mư khe. Hảo cha bác cả lông mán khe khửn khửn. Anh quan lông mản hương khửn khai. Khai tám khai ti mư. Khúc còn tang ti chín. Khai nây chủ tim bình. Khung nây quan tim ma. Tim mạ se cu khửn thay khe. Thay khe hó săm cha. Lần cha chu cha. Thay khe thiên sinh thiên bảo. Pha ba rèng sinh phay. Sinh ly sĩ sang cô tang. Cục chính trung vân. Thỏng tham vị cho pham. Pet cấu vị cho thầy. Se cu khửn nhà quảng bác cả tim bình. Se pang khửn nhà teng bác quan tim ma. Bác cả tim ma ác cai pang. Bác quan tim tâng lông tâng khen cai cu. Bác cả năng mưa sóng bóc tim pang. Tim pang, bác quan năng sỏng hương sỏng ba chip cu. Chip au cu đại pang. Chip au pang đại lệ. Đại lệ mưa khao chông. Đại pang mưa khao chông. Khao mưa ết chổ nhị chông. Tam chổ ti chông. Hà chổ hông, pet cầu chổ chông. Khao chổ ti cầu an. Khao chổ chông cầu phúc. Cầu lộc thêm cầu tài. Cầu ngân thêm cầu tài. Lưng ơi ba cả chip au cu tăng phăn. Chip au pang tăng ti. Chip au ti ba đại au cu lê bê. Chip đại pang lê ta. Chip au chẹn, bên na pao khửn không. Chip au chẹn, chip ngân vàng trang khai. Ngân thay mơ bác cả đại tao. Ngân trang mơ bác quan trại hạt. Trại pay tu lượt đại tiếng vang. Trại pay cha tang đại vinh an. Lưng ơi bác cả trại pay phúc hậu. Trại pay ti bươn khảu hàn. Ti hàn trại lông hải ti lây. Ti tao trại lông văng ti than. Trại pay tu lượt đại tiếng vang. Trại pay cha tang đại vinh an. Lai lục pay quan hang bình an. Hang bình an pay lỗ lung thông tha. Lưng ơi chip ba đại cu ti bên. Chip đại sao, chip đại sai đại hạn lê bên. Sai đại sao lê ra. Lưng ơi phong mả se cu ti ok khai lai tu. Pok ƀing se pang ti ok không lai tang. Se cu khửn lỗ quảng đon quan. Se pang khửn lỗ lung đon chu. Cha ơi lăng bố ngoạc tha. Têm ƀing ma. Tộc trưởng anh quan. Ngoạc na têm ƀing quần. Ngoạc na se cu pay con. Lông tâng se pang pay con thâu. Se cu khửn hương men hương may. Se pang khửn nhà thay mư khe. Hảo cha bác cả lông mán khe khửn không. Anh quan lông mản hương khửn khai. Khai tám khai ti mư. Khúc còn tang ti chín. Khai nây chủ tim bình. Khung nây quan tim ma. Tim mạ se cu khửn. Thay khe. Thay khe hó Khay khe mỉ ăn phủ tai hung. Tông a tiên pếc pếc tai hung. Lăn kính pa căn a tắc a táo lung hông hung. Khay khe khí dung khí quang. Vì sing thong pha ba dung pha ba dung pha dung. Vì mỉ chân dung sing pang. Dung thông pháp nhi pháp sing chân a công hà linh vì sing ly. Vì tơ đen, vì sing phương. Thong tham vì cho pháp, pet bầu vì cho thầy. Te cu khân nhà quang bác cả tim bình. Te pang khân nhà teng bác quan tim ma. Bác cả tim ma ác cai pang. Bác quan tim tông lộc tông khen cai cu. Bác cả du nhà quang tim pang. Bác quan du nhà tạm nhà khen chip cu. Chip au cu thầy vong. Chip au pang thầy đăm. Vong cô họ lượng cha nhị đang. Pet nhị pi đến khúc. Vong cô thôn khe hơng pi thôn nên hơng khúc. Nây cu nây cu phủ vang. Pang nây pang phủ biong. Phủ công bóc au na. Phủ công ba au măn. Cu nây cu sỏi cầu. Pang nây pang sỏi kiu. Sỏi cầu bang au đảy. Sỏi cầu kiu au măn. Rút đi lẹo dương á nè. Rút cốc cầu lẹo dương á. Lưng ai cu nây, mưa chai khai lạng mường bắn. Chai đảo hoa lan biong. Chai pê tô nọ ti đảy. Tô em ti đảy hao. Nọng e đa đảy hôn ni cáp tung. Nọng tham đảy hôn nhung cáp toi. Cu đăm toi hú phước say kin. Cu đăm toi hú khao say du. Lưng ai a chip a đảy a cu lê bê. Chip đảy pang lê la. Chip bao chén kim ngân bên bao khẩn. Chip bao chén kim ngân vàng trang ngân thai. Ngân thai mơ bác cả đại mơ. Ngân trang mơ bác quan trai hàn. Trai pê thổ lai lục lai lan. Cô bác khẩu thịt thịt keng khẩu hàn. Lưng ơi trai au hạt lông hải đuổi cha. Au hạt lông hải đuổi ta. Mỉ sao trai lông văng núi năm. Khung bô hào bác cả lông mày. Bơn bô đầy bác quan lông huẩn. Bơn bơn a thải mây quay. Nhảy bơn đầy ma hư. Bơn bơn mạc ma thơm. Lưng ơi chip a đảy a cu lê bê. Chip đảy pang lê ta. Chip bao chén kim ngân bên a bao khẩn không. Chip bao chén kim ngân vàng trang khẩn khai. Lưng ơi a phong mà tê cu ti óc khai lai tu. Phong binh tê pang ti óc không lai ta. Tê cu khẩn lô quảng đon quảng. Tê pang khẩn lô Tê pang khẩn lô lông đon chu, nhà ơi lăng bố mạc hà, tìm minh ma, gọc hưởng anh quan, mạc nạ thêm minh quân, mạc nạ tê cu bay con ông, đồng tâm tê pang bay con sâu, tê cu khẩn hương mến hương mày, tê pang khẩn nhà thầy mưa phép, hảo cha bạc cả lông mát kén khẩn không, anh quan lông mát hương khẩn khai, khai tám khai ti mưa, khúc khỏi ta khai đậy trụ tim bình, khúc nảy quan tim má, tim mạ tê cu khẩn thay khe, thay khe, ó nông cha. Thay khe ó nông cha hà cha, câu a lượt a nông cha mi ó, cho lượt cho pháp ó nông cha mi thầy, thầy pháp cho thầy thìn, thầy mò cho thầy tạo, mà tạo phục thô lô tin chương. Se cu khân sai ké pap dung pap kim pap tin. Pap chăn tảo eng tảo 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 vạ tảo pha. Sai ké cắp băng khảu sai cắp sắc. Họ hàng cha. Song tham bi cho pham. Pé đa cớ bi cho thầy. Se cu khân nhà quảng bác ta têm bình. Se pang khân nhà thèng bác quảng tim ma. Bác ca tim ma cai pang. Bác quan tim tâng lông tâng kèn cai cu. Bác ca du nhà quảng chip pang. Bác quan du nhà tạp nhà thèng chip cu. Cu nây cu thèng cầu. Pang nây pang thèng ốc. Thèng ốc khắp đảy ma. Thèng cầu xa đảy tưng. Khảu nặp du chao lạ bô peng. Ngân thèn du tủ lượn bô tít. Pạc tếc quên đảy bơ du kinh văn đảy. Pạc sư kinh đảy văn du kinh. Sộc kinh ma đa pang. Sộc thầy ma đa cu. Đa cu ma nang tay thầy vòng. Đa pang ma nang thìn thầy đăm. Thầy đăm ma tu lang bình an. Thầy trò trông ma cha lươn chứng kin. Chứng kin lục bóc mưn kẻ mang. Lục tham mưn kẻ khót. Kẻ pay tham ăn chất. Lọt pay chất ăn bam. Kẻ ăn khót mưn pay. Kẻ ăn bam mưn con. Lưng ai chuộc và tham muôn chất phách linh hồn ma tu lang thảo đang. Ma cha lươn sao hư. Lưng ai cu chải sao pang chải hạt. Cu păng sư pang păng tếc. Đại lệ ma păng sư. Đại pang ma păng tếc. Păng sư tếc lan tam. Păng sư kinh lan bióc. Lưng ai chip đảy cu lê bên. Bác quan chip đảy pang lê ta. Chip bao chén chim ngân bên bao khẩn không. Chip bao chén chim ngân vàng trang khẩn khai. Ngân tay mơ bác cả giải sao. Ngân trang mơ bác quan chải hàn. Chải lông lươn cha tang. Chải lông lạng phong tu. Chải pay sổ lai lục lai lan. Họ lường cha. Khúc khẩu thiên ti bươn khẩu hàn. Lưng ai chải đảy hạt lê bên. Chải đảy sao lê ta. Lưng ai păn păn ma nô pang. Păn păn ma nô cu. Nộp khâu ma tin lùng. Nộp khâu lùng tin tay. Nộp au ngân tân thư bếp khe. Nộp cả sân lơ hang. Nộp au mác lan tàu. Nộp au đau hang ết. Nộp qua đen qua đùi. Nộp tính tang mác chao. Đen chum ngân bên tàu. Nộp au cuối tài đi. Nộp au tuôn xả đi máy mác. Mỏi lổ mỏi thăng mác đi đò. Mỏi mòn mỏi thăng cô mì tục. Khay căm bình mạ nang tay cao trường. Khay chum khay ngân quyến lồng tầng nang tin cao quăn. Nộp au tu bu bao. Nộp au sa bu lùng. Bu bao đại pang bu lùng đại lệ. Nộp mu bao lôi chồng. Nộp mu lùng lôi chồng. Mu bao ma kẻ mang. Mu lùng ma kẻ khót. Mu bao ma chụp vòng. Mu lùng ma chụp phi. Chụp đăm công ma tu lang lâm pay. Ma cha lươn lâm con. Lưng ai nộp au cu thay vòng cổ. Pang nảy pang chụp ô vòng hồn. Nộp chua í vong ai, nộp pay minh vong đơ, nộp au sưng sư khá vong cổ, nộp au hom sư khá vong săn, 30 bộ sư khá vong cổ, 20 teo khân nă vong săn. Au khân nă mă, au mu nă mă. Lưng ai nộp au, nộp au mă tai ăn, nộp au lông tai ăn, nộp au mọ lin khing, nộp au khing lin pă, song tai bấm thau ba sư, nộp au nồi điện bếp ga, dạy ra hư vong cô, nộp au nồi điện inox hư vong săn, píc năm hư vong cổ đảy căm, di động hư vong hôn đảy dùng. Lưng ai nộp au khẩu du bèn, nộp au leng du háp, nộp au năm du chai, tam háp nhạ pay tang, ha háp ling pay tay, têm tâng mạy o lông nhung tay tay vang tay vong, têm tâng lông tu lao thay đăm, thay đăm. Lưng ai nộp au cu hư vong cổ lê bên, nộp pang hư vong hôn lê ta, nộp au cu dai tao, nộp au pang chai hạt, nộp có bióc lông lưng, nộp có dương có ba có bióc, nộp mán bóc mù sưng, nộp au lợn lóng đinh mẹ mù, nộp au mạ tai ăn, nộp au lông tai ăn, nộp au mọ lin khing, nộp au khing lin pă, song tai bấm thau ba sư, tôn đa ôm lạt tham. Lưng ai nộp au cu, nộp au lợn ngói chai sao lợn lông chai hạt, lợn ngoạ păng sư lợn lông păng sếc, học trò tam hom sếc pét hom sư, păng sư sếc lăn tam, păng sư kinh thong lăn bióc. Nộp có lạng chai đào hoa, nộp có lạng chai hơ sơn chang đào hoa lăn bóc. Lưng ai nộp au thư phai thay tẳng khuăn, thư phai đăm tẳng bi, đảy mạy bay tiếp thô, đảy mạy ổ sốp li, mạy păn ma tiếp thô au li, mạy thị ma tốc bi au măn, khuăn pô khuăn me túc ma con, khuăn lục khuăn lan, tốc kem hàng. Lưng ai nộp au, nộp có cụi chay leng, cụi trường theng chay măn, chóp khẩu khuăn năn say tăng mình, đảy ha khăn xích chai, nộp bơ thư xích hạt, nộp au háp au ham, nộp au ham au háp, nộp au pet hang bay, ba ca nộp au cay hang lung. Lưng ai nộp ba đảy cu lê bên, nộp đảy pang lê ta, phân phân ma cổ binh, phân phan ma cổ mạ, bơng nưng pay lăng lưng đo mạ, au a bên ba ca đô binh, đo kiêu binh kiêu mạ mê tham, tắt kiêu lục kiêu lan, bác quan a con a tham mê, đo kiêu cai tham mê lê bên, kiêu kim kiêu ngân mê tham con lê ta. Lục nam thong bơng pay ma, con nam thong dăng pay tầng lung, cốc cương cai lan lạy thong hàng chính vi. Toàn người ở Phạt Sang thôi, Trung Quốc thôi. So nhị thư lông châu, so tham nam lông lạy, lạy cha bồ lạy dập lạy son, lạy cả. Đi sang giáp biển. Con lạy năng, cha ơi lục mọt lạy con lao cha săng, lạy săng lao cha nha, cha ơi thiu lệ lăng. Bên bác cả giá chê, thiu lệ lăng. Pên nhả quảng đa quay, quay lộc quay pú nắm pay đai, quay con quay tú nộc pay mạy, lộc nây tỉnh cha con, con nam tỉnh cha chao, hao cha con. Cha ơi chao thư chao điu non, con cường con điu đắc, điu nọt con nắng chăm, điu đang thự đa lầm, thư khắp nhả lai ông, tha khắp công lai tạc, lai cha lai thôn béo cát đều, lai cha lai thôn tao khắp on, đúc nam lai chương tặc chương vàn, mùng nam lai chương tặc âu quang, đúc nam lai chương ba âu quýt, kim quýt bác cả thự tem đang, kim quang bác quan thự tem tẻo, cha ơi thự tem tẻo nam bang, thự tem cơng ảo quang nam on. Chao thự pay qua năm dăm dăm, mùng nam qua pay phèo đó, mùng nam qua pay phèo bố com, năng cắp cụi bố phên, năng ngắm khắp bố chọc, qua pay pay bố mây, lục nây tỉnh cha thon, con nam tỉnh cha chao, hao cha thon, cha ơi chao thư ra thế tự tang pay, mùng nam ra thế nam tang phái, thư tang phái bố đây, con tang pay bố hao, thư lục lồng sông ngao nước ta, thô lục lồng ta ngao nước mày, cha ơi lồng đây say lồng làng, tham phạt chặt đánh ba cương nam, cầu phản cha đa cương say mọt, tham phạt dăm thư thay lồng thòm, cầu phản dăm thư kinh lồng chao. Chao năm. So ê đa lồng tham phản ma, xếp phả lồng thêm cầu phản binh. Ma ác cọ thêm lồng, tầng lồng tầng kèn coi thêm hư. So ết cường nam thiêu dương tha, xếp phả nam sư thiêu dương trai. Anh mai đi làm không? Tí nữa đi làm không? Trai mưa đuôi khét, con con kim pét mưa đuôi tin, kim din mưa đuôi tay, kim thay mưa đuôi nam. Cha ơi chao nam nam đảy thự đông tiêm, mùng nam nam đảy nam tông như, nà thúc cũng đỡ được khá nhiều. Nà ban đảy kin bióc, khâu ốc tám lồng ban, khâu mường ban lồng sinh. Khay bác chung hưởng can, khay ban thân tì dạ, chuyên tì dạ thân châm, dưỡng quan thân thân y, cốc thay kê lô minh, má lỉnh tinh lô keo lô ác, chao xác bố hư cân chín nhá mà khu, mùng nam bố hư cân. Alo, thế tí nữa em về em đi với nhá. Một mình một ngựa. Tang lô, tang chưm dóm bổ hăn, tang phim tang thay dóm bố piót. Chao nam giang khẩu hu ban kỵ linh ni, giang khẩu hu cai hang cai phi linh than. Chao nam khả phi bố dùng tẩu, mùng nam khả phi bố dùng tao. Au lồng chọc pay đeng. Au lồng thép. Em đi với nhá. Khỉn pia meng pay đeng. Tham phạt chặt đánh ba cương nam. Cầu phản cha đa cương say mọt. Tham phạt dăm thư thay lồng thon. Cầu phản dăm thư tinh lồng chao. Chao nam ăn nơ kin chất nhọt. Mùng nam ăn ngắm chót câu bờ. Chao nam thư tang phà, mùng con tha tang thao, thư lục bố lôn láo đuổi trai, thổ con bố kin ngai lươn đi, bố kin tang pia đông cáp đi, bố kin tang pia đi cáp su, bố non tắm đuôi eng, bố non keng đuổi nọ đuổi nai, cha ơi tì cai phá lồng trưng, tì cai cương lồng chao. Em hết đám rồi anh ạ. Lô bióc, mùng đám bươn nhí chóp lô bàn, tham ngột nhăng pảo lươn cha tang, tì mọt nam páo thực pay bình, hà ngột lô ngai tang lô dứt khân không, lục ngột lô cùi ba, xa núi bióc, 4 giờ đi. Ngột lô mát. Đi tận đâu em đi với? Pét ngột lô cha ngai lê bình, ăn tì tham ký lê đòn cha, ăn dạo cấu kỳ châm đòn tương, cấu ngột cấu hắt nà, pia kin chóp. Cái tô mạ thì anh này mua trầu lai nè, cái khá lót thật nhá. Tô lục mặt lục mô phấn cay, tô con phấn cay. Tô mạ theo thì cứu lấy ra nè. Tôi cúc rắc lẩu tì păng công, tôi pi rắc lẩu sân păng nhị, păng nhị bên bang cá lồng lồng, tàng công bên bạc păng lồng chao, bạc cả năng công ta. Lơ chụp chao păng múa chụp tận nâng đó. Nam thôi. Đất non thân óc song tu nọ, Đi mọ thay. Sa lăm, sa lăm, sa mà chưa đủ ấy. Tham mọ thoi nhà luông kin ết. Khi mọ nam sinh tín nam thân, nam sinh an nam thoi. Bác cả nẳng song beo chi pang. Bác quan nẳng song hương song vai chip cu, chip au cu lội chồng. Cu lội chồng, chip au pang lội chộ. Cu khao chồng pang khao chộ. Cu khao chồng pang khao chộ. Khao ết chộ. Khao ết chộ nhị chồng, tham chọ thi chồng, hả chọ hốc chất pet cẩu chọ chồng. Khao chộ thi cẩu an. Khao chộ thi cẩu an. Khao chộ chồng thi cẩu phúc. Chồng thi cẩu phúc. Cẩu lộc thêm cẩu tài. Cẩu tài. Cẩu ngân thêm cẩu sai. Chip đảy cu lê vên. Cu lê vên. Chip đảy pang lê da. Chip au chẻn chum ngân vên táo khửn tông. Chip au chẻn chum ngân vàng chang khửn khai. Ngân thay mư bác cả đại sao. Ngân chang mư bác quan chai hạt. Mi hạn chai lông hái tủi pia, mi sao chai lông băng đùi nậm. Phúc bô hao bác cả lông mày, bươn bô đảy nhà thiên nhà thay lông chai. Chai bươn thại mây quay, mày bươn đảy mà hờ. Quân mưc mác mà thăng, bác cả chai đảy hạn thi vên, bác quan chai đảy sao lê da. Phần phần mà nộp pang. Phần phần mà nộp pang, phần phần mà nộp cu, nộp khẩu mà thiên lông, nộp khẩu lông thiên tay, nộp au ngân tân thư pet ke, nộp xả sân đơ hang, nộp au bác lan tàu, nộp au đau hang ết, nộp qua đen qua đùi, nộp tinh tang mác chao, chẻn chum ngân vên pao, nộp au cúi tài bi, nộp au tuôn xả di may mác, moi lầu moi thăng mác mi đò, moi mon moi thăng khô mi phúc, khay căm binh mạ đang tay cao trường, khay chum khay ngân quyến lồng thơng nản tin cao quan. Nộp au thu mu bao, nộp au thao mu lung, mu bao lội chồng mu lung lội chộ, nộp au khay cố phạt thay, nộp au khay chum khay ngân phạt chương, nộp khay cố bầm pang, nộp khay chum khay ngân bầm cu, nộp co bióc lông lương, nộp co dương co ba co bióc, nộp man bióc cu sưng, lượn lông đinh mẹ mù, nộp au mà tai an, nộp au lung tai ân, mó lỉnh khính khính lỉnh chạ, sỏm tai bầm thau bác sư, tuôn đa ôm lan tham. Nộp au. Nộp au cu thay vòng cổ, nộp au pang chúc u vòng hồn, nộp chúc ý vòng ai, nộp pai minh vòng đờ, nộp au sưng thư kha vòng cổ, nộp au hòm thư kha vòng săn, nộp au 33 bộ thư kha vòng cổ, nộp au 40 teo khân nạ vòng săn. 40 teo khân nạ vòng săn. Nộp au teo phai lăm lăm khăn phai phức. Teo phai lăm lăm khăn phai phức. Ngân thay tốc lông tẩy ki chang. Trên sai tốc lông chang ki thốt. Nộp au hòm thư kha vòng cổ. Nộp au sưng thư kha vòng săn. Nộp au lượn ngói thi phung. Nộp lượn lung thi bang. Nộp au lượn song tang lạng song tu. Nộp au mạ tai an. Nộp au mạ tai an. Nộp au lung tai ân. Mó lỉnh khính khính lỉnh chạ, sỏm tai bầm thau bác sư, tuôn đa ôm lan tham. Không phải đâu, nộp au mó lỉnh khính khính lỉnh pạ, nộp au nồi điện hư vòng cổ, nộp au nồi điện inox hư vòng săn. Nộp au pha phớt chứng mơ vòng cổ, nộp au pha phớt chứng mơ hư ộ vòng hồn, nộp phích năm hư vòng cổ đảy căm, may giặt dệt. Phích năm hư vòng hồn đảy dùng, nộp au may giặt tivi hư vòng cổ. May giặt tivi hư vòng cổ. Đầu đĩa hư vòng săn. Đầu đĩa hư vòng săn. Lưng hay nộp cu tham háp nhạ pay tang. Tham háp nhạ pay tang. Tham háp liu pay thay. Têm tâng mẹ o lông nhung tay pay xa. Têm tâng lông tu lao pay thắp. Tu lao pay thắp. Nộp au tham háp nhạ pay tang. Hả háp liu pay thay. Hả háp liu pay thay. Lưng hay khẩu du bèn leng du háp. Peng dú háp. Nặp dú chai. Nặp dú chai. Nộp đảy cu hư bóng cộ lê bên. Nộp đảy cu hư bóng cộ lê bên. Nộp pang hư bóng hôn lê da. Bóng hôn lê da. Lưng ơi nộp au cu giải sao. Lưng ơi nộp au cu giải sao. Nộp au pang chai hàn. Nộp au pang chai hàn. Cu khao chông pang khao chô. Pang khao chô. Nộp lươn ngoi khao chông. Nộp lươn ngoi khao chông. Nộp lươn lung khao chô. Nộp lươn lung khao chô. Nộp au mạ tai an. Nộp au mạ lung tai ăn. Nộp au lung tai ăn. Nộp nang hậu mu soi. Nộp nang hả mu soi. Nộp nang hả mu dung. Nộp nang hả mu dung. Nộp au lươn vu cha. Nộp au lươn vu cha. Nhà vu tưng. Nhà vu tưng. Lươn vu lươn bang. Lươn vu lươn bang. Mơ tăng tớ tăng khuăn. Lươn vu lươn bang. Mơ tiểu nhiên tăng vi. Tăng au tham chức khuăn ma chinh. Tăng au thi chức minh ma đo. Nộp lươn ngoạ păng. Nộp lươn ngoạ păng thư. Nộp lươn luông păng sek. Luông păng sek. Học trò tham hóm sek pet hóm thư. Sek pet hóm thư. Păng thư sek lan tham. Lan tham. Păng thư kinh lan biok. Lan biok. Nộp hình mạng thay thân. Nộp hình mạng thay thân. Nộp hình nhân pay thay vi. Nộp hình nhân pay thay vi. Lưng ơi nộp au thư phai thay tăng khuăn. Phai thay tăng khuăn. Thư phai đăm tăng vi. Đảy mạy pay thím thô. Đảy mạy ọ thốp li. Mạy pan ma thím thô au li. Mạy ti ma thốp pi au măn. Khuăn pô khuăn me thốp ma con. Khuăn lục khuăn lan sót kem hàng. Lưng ơi nộp có cụi chay leng. Nộp có cụi chay leng. Cụi trưởng thay chay măn. Chóp khẩu khuăn năn say tăng minh. Đảy ha khăn xin chai. Nộp bơ thư si khan. Nộp au háp au ham. Nộp au ham au háp. Nộp au pet hang vay. Bác cả nộp au cay hang lung. Lưng ơi nộp bác cu ti ven. Nộp đảy pang lê da. Nộp đảy pang lê da. Lưng ơi dao tỏn ma, pia tỏn tấn na tỏn lô chu bô đai, tỏn sang quan bô péo a thử ma mi ngân cái qua hông. Con na ma mi cái ma ngân qua hào, trong nong căm điu túc đon quan, cốc cương a căm a điu da đon tang, khai này bên tân ca tân bình, khung này bên tân quan tân ma. Anh a ca ti tân a bình thao thả, cốc cương anh quan, ti tân a ma hủ tin, tân kiêu bình kiêu ma. Lưng ơi a phong ma xe cu đi ốc khai lai, ốc khai lai cu. Phó binh xe pang ti ốc không lai tang. Xe cu khân lô quang đon quang, xe pang khân lô lung đon chu. Cha ơi lăng bố ngạc tha tim mình mà. Au lăng mà. Tham làm hương. Công a cường anh quan ngoang na tê minh quân. Bây giờ cái cốc mà tôi. Ngoang na xe cu pay con âu pay lòng tông a xe pang pay con thâu. Xe cu khân dâng mến hương mày. Bây giờ mà cầu cú thú cầu nghe phát. Cầu nghe thủ ya. Xe pang khân nhà thầy mơ cách ca hảo cha bác cả lông mà ca khân lông. Anh quan lông mạn hương khân khai, khai tam khai tin, còn tang tí tin, khai này chủ tin bình, khung này quan tin ma, tin mà xe cu khân thấy ke, thấy ke họ nông cha. Thấy ke công lươn lông cha nhị ọ, cho lươn cho pháp lông cha mi thầy, thầy pháp cho thầy đi, thầy mò cho thầy tạo, mà tạo cục thô lô xin sư, thầy ke tạo, tha tạo, tham tạo, thầy pháp không pháp liu, còn tham vì cho ba, pet cô vì cho thầy. Xe cu khân nhà quang ba cả tên bình. quảng Bắc cả tìm binh Bắc quan tìm mà Bắc cả du nhà quảng chi pang. Mà quan du nhà tạc nhà theng chi phu, chi pau phu giải sao pang chài hạt phu nảy phu phu va pang nảy pang phu béo. Phu công béo lăn tam, phu công va lăn béo. Lai theng ốc mi khâu bưc phu ta, lai theng ốc mi khâu bưc phu va. Tai ta mi khâu than mà phu béo, phu công béo lăn tam, phu công va lăn béo. Lưng ai chip đảy cu lê vên, chip đảy pang lê ra, chip pau chèn kim ngân bên pau khẩn không. Chip pau chèn kim ngân vàng trang khẩn khai, ngân thái mơ bác cả giải sao, ngân trang mơ bác quan chài hàn. Chài pay tu lượn đảy viếng vang, chài pay chả tăng đảy bình an. Lưng ai chip đảy cu lê vên, chài đảy sa. Lưng ai chài đảy hẳn lê vên, chài đảy sa.